want to work with the ANC. If there's any party that we can work with and work properly. Iqela le-EFF lithi likulungela ukusebenzisana neqela le-ANC kurhulumente wobambiswano. The Commission wishes to reiterate that every concern raised in these objections will be considered and will do so carefully. Komishoni yonyulo esimele iqinisekisa ngokusombulula zonke izikhalazo ezifakwe ngamaqela ezopolitiko phambi kokuba ibhengeze iziphumo zonyulo ngokusesikweni. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzonzondo. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ithi umbutho wayo ukulungela ukusebenzisana ne-ANC ukusungula urhulumente wobambiswano. Lo mbutho uyavuma ukuba khange uqhubeka kuhle kodwa nangona kunjalo umnumzana Malema uthi akazokushenxa kwisikhundla sakhe ukuthethe oku kwiziko lobalo levoti zonyulo eMidrand eGauteng namhlanje. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ithi bakulungela ukusungula urhulumente wobambiswano kuzwelonke ne-ANC. We want to work with the ANC. If there's any party that we can work with and work properly, is the ANC. Because ANC, when compromised, is not arrogant. And ANC, when it doesn't have absolute majority, and it happens that you share power with them, they never recover from losing power. Umalema uthi bengumbutho bafuna isihlalo sesithethi eParlamente. One of the positions we are going to demand from the ANC is a speaker, the Speaker of Parliament. Yes. Because we can't go into a coalition with the ANC and not have a speaker. The ANC is running the executive. We have to run the speaker so we monitor them and we make them accountable. Ukanti le nkokheli itha izukushenxa njengenkokheli yalo mbutho nangona iqela layo lingaqhubanga kakuhle kunyulo. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere in terms of politics. I'm not going anywhere in terms of health. I'm not going anywhere in terms of age. Ours is a generational mission. Ukanti iqela le-ANC lityatyushwe kanobom kumbutho womkhondo wesizwe nosandula ukusekwa kwiphondo laKwaZulu-Natal. Our people have been saying this for quite some time. Our people have been saying to us, we love the ANC, but there are things that need to be done to change. We need to fight corruption. We need to ensure that there is service to our people, and all these things became a challenge. Kanti uvele enkosini ihlabisa uthi ingxoxo mayelana norhulumente wobambiswano zizaqalisa kungekudala. We will look at all the results and look at options available. I want to emphasize, we are not desperate to get into a coalition for the sake of coalition. But indeed, people of South Africa have spoken loud and clear that they want a government that is going to work together as a combination. Inkokheli yombutho ibosa uMusi Maimane ithi iqela elizokungena elulawulweni kuza kufuneka liqinisekise ukuba lifezekisa imfuno zabemi beli. South Africans need to know that there's a tangible plan for electricity, for safety, for their own economic growth. We are certainly open to doing that. I am so committed to that process that I'm saying to all the leaders, even those who have been calling me, to say this has got to be a moment where we strip aside political patronage, but really focus on ultimately what this country needs. Kulindeleke ukuba zibhengezwe ngokusesikweni ngomso iziphumo zonyulo zika-2024. Kanti abantu bavakalise izimvo zabo ngorhulumente wobambiswano noza kusungulwa ngamaqela ezopolitiko kweli emva nje kokubhengezwa kweziphumo zonyulo ngokusesikweni. Cha lapho ke angikwazi ukuthi ngizothi kuhlangane bani nobani. Kodwa nje umsholosholo umsobo omlethu uvuneza ukha ngoba zihwakela ugobhoga amantombazane miyekeni ngobazana zondo niqhama ngezinye indlela. Ngifuna umsholozi kodwa engathi angangenwa yi-AFP eceleni noma inkatha. We wish to have those people who are sharing the same mandate as Umkhonto weSizwe so that we can come and claim back our land. So
All those who are speaking in a native voice, those are the people that are waiting for to form coalition with Umkhonto weSizwe, especially with the number of seats that we have in parliament currently. Akakanika umsholozi ithuba mhlawumbe sengenza okungcono yabo ya ngoba yabona nawe kunjani isiphithiphithi mfethu yabona neindawo sisebenzela kuzo zinjani yabo mhlawumbe ngaba nothuthuko lapho nalapho yabo. Ngifisa kuphatha yona iMK ngoba uyazi ukuthi kuqale kuphi kwagcina kuphi kwamosheka kuphi. Asinako kakhulu la eMzansi, kuna abantu bangaphandle. Ngokwami mina bengifisa kuphatha iMK mina, kodwa mhlambe isingabambisana nenkathi mhlambe besebenza ngokubambisana nenkathi ngoba iDA ngikhathele yona ANC ngikhathele yona. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo inqinile kuba seliza kuyiqoshelisa inkqubo yokubalwa kwevoti. Iqela le-ANC lilo elikhokelayo nangona liwe ngaphansi komyinge we-50% zekulandele iDA kwindawo yesibini ngelixa abatshakazi MK Party ihleli kwindawo yesithathu kuzwelonke. Kanti usihlalo wekomishoni ezimeleyo yonyulo uMnumzana Mosotho Miepia ukhuphe isiqinisekiso sokuba zonke izikhalazo ezifakwe ngamaqela ezopolitiko ngokuphathelene nenkqubo yonyulo ziza kusonjululwa phambi kokuba kubhengezwe iziphumo zonyulo ngokusesikweni. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi sele kumbovu iqoshelise inkqubo yayo yokubalwa kwevoti. Kodwa nangona kunjalo, uninzi lwamaqela ezopolitiko avakalise ukungoneliseki yinkqubo oluqhube ngayo unyulo kwanokubalwa kweziphumo kwaye sele efake izikhalazo zawo phambi kwi-IEC. Ukanti ke usihlalo we-IEC uthi baza kuzinika ingqalelo zonke izikhalazo ezifakwe ngamaqela ezopolitiko. The Commission wishes to reiterate that every concern raised in these objections will be considered and we will do so carefully. In this process, the attitude of the Commission is not to put form over substance. We are not going to be technical. We are going to look at the issues that are brought before us and we are going to consider them in the process of assuring the integrity of these elections. I-IEC ithi soze ingxamele ukugqiba ukubala iziphumo, kwako iza kuqinisekisa ukuba yonke into ihamba ngendlela khona ukuze wonke ubani oneliseke. We also want to point out that the Commission has in fact looked at all processes in this period where results are being managed. They have looked at the availability and functionality of the systems, and the Commission is pleased to indicate that the result systems have remained functional and uncompromised throughout the current results compilation process. Le komishoni izimeleyo yonyulo ibethelele into yokuba ilungisiwe ingxaki yobuxhakaxhaka ibikhokelele ekucimeni kwebhodi eveza iziphumo. That the technical fault on the leaderboards that was experienced was regrettable, but it had nothing to do with tampering or otherwise of the results management systems. Ukanti i-IEC ithi iza kuqale isombulule zonke izikhalazo ezifakwe ngamaqela ezopolitiko phambi kokuba ibhengeze ngokusesikweni iziphumo zonyulo. Umseki nosihlalo wephulo ihlala nathi eMonti eMpuma Koloni umfundisi uNdiphiwe Mcotheli uthyola amagosa athile karhulumente kweliphondo ngokunyanzelisa ukufunjathiswa khona ukuze liqhubele phambili iphulo lolwakhiwo lodederhu lwezindlu zokurentisa abasebenzi abangenalungelo kwizindlu ze-RDP kananjalo bengafikeleli kwizindlu zebond. Umfundisi uMcotheli uzenze ezi zityholo ngethuba enodliwano-ndlebe nentatheli elijelo uNtsiki Noyiya eMonti imbuza ngezizathu zokungahambeli phambili kwephulo elaqala kwiminyaka elithobe yadlulayo. Eli phulo laqala ngo-2014 ze ulwakhiwo lwaqalisa ngo-2016
Emva kokuphunyezwa kwesixamali esiyi-201 izigidi zeerandi esiphuma kwingxowa-mali yophuhliso lwamaphulo akumila kunje kuzwelonke. Le project yaqala ngo-2014 and then nge-2015 we are accredited. Uba siqalise ngeproject sihambe nayo. Then umsebenzi kahle waqala phaa ko-2016, 2017. And emva kokusokola kakhulu uba sibe ngabantu bekuzothiwa siyaqualifya ngenxa ke yeemeko zangaphakathi phaa kwa-social housing regulator. And ezo meko ke bizezoba bekukhona ukuba besinoyibeka ngegama lesilungu sithi uadvancer from i-officials endingazuzimenshina ezithi uba ngaba akukho uchintsi nimenzileyo kule nto siza kuyifrustrata le project. And ke bayitsho ke beyomelele kuloo nto. And ke eyokuqala i-frustration yaqala kwa-National Housing Finance Corporation ekwacabanga singabantu abamnyama abangathembakalanga uba singayithatha le project siyise phambili. Akungavumi umfundisi Mcotheli nekomiti yakhe ukufumbathisa loo magosa eliphulo ngoku lisemendweni wokubhangiswa kuhlawulwe oonokontraka ze liqhubeke emva kokuba kuqosheliswe uphando ngezi zityholo. Into enjalo ke asiyinyamezelise urhulumente yona umongameli wesizwe nje wasayina neproclamation etsho into yokubana nabani owenza ubuqhophololo funeka ebanjiwe. Simafana uba ke nangona lena iprojekti yasehlala nathi ingenziwa sithi ncam sawukwazi usebenzisana nephondo kunye na-national ukwenzela uba sifuna uyazi into yobana kungayintoni ingxaki ebangela ubana imenxi kwaye zintoni ezinokwenziwa into yobana zisombululwe. Ukususela ngo-2019 ukuzawuthi ga ngoku sele kutyhuthulwe iifestile neengcango kuba oonogada bayabaleka ukuzisindisa xa kufika abantu abaxhobileyo bezokuzithathela abakufunayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 osiphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMonti. Kanti ngoku siqhagamshelana nomdidiyeli wethu uVyolwethu Yambani uza kusixelela banzi ngokuqhubeka kwiziko lobalo eMidrand apha eRhawutini. Vyolwethu, siyakwamkela, ithini imo apha eMidrand? Manibambe ngazibini kuwe Lisa manibhotise kumphulaphuli weendaba zethu ku-163 ukanti namhlanje sisemidrand sikusuku lokugqibela phambi koba kube kanti unyulo liyaphuma. Sokucela nje uNjabulo akhawulezise aqobise ebhodini yethu ndikuboniselisa into yokubana sime kanjani ukuzokuthi ga ngoku. Uyawukhumbula into yokokubana ivoti zimane zingena kancinci sime phaa ku-99.77%. Kumntu ke obhidakalayo ngamanani mhlawumbi ufana nam iyawuba ngu-15,992,480 leyo. Loo nto ke ithetha ukuthi abemi beli loMzantsi Afrika abathe babe kanti bayabhalisela ulonyulo kulo nyaka bangaphaya kwe-27 million, kodwa okwangoku sime phaa kwelaa nani nengu-99.77% ukuza kuthi ga ngoku. Ingaba oko kuthetha ukuthini? Ingaba mhlawumbi oko kuthetha into yokubana u-IEC akekho competent enough ukubamba olonyulo lalo nyaka, okanye uthe warhoqa inyawo uqinisekisa into yokokubana ubamba ngokungenamakhwiniba? Sathi sincokole naye obhuti apha ecala kwam siva into yokokubana ongumhlalutyi wezopolitiko, siva into yokokubana zithetha ukuthini kanye ezi zinto. Bhuti masokubulise sikwamkele kwiindaba zethu ku-163. Okokuqala, ingaba xa sibona ii-numbers ezinjeya ezingu-15 million out of 20 ngaphezu ko-27 million yabantu abathe babhalisela ulonyulo lalo nyaka, ingaba ithetha ukuthini loo nto kwinkululeko yoMzantsi Afrika? Mandibulise nakubabukeli. Loo nto ithetha into yokokubana le nto siye siyibize nge-voter turnout, abantu abathe bazigxama bakwazi ukuvuka bayoma kwi-queue bemele into yobana bafake u-ex wabo ecaleni kweqela okanye independent candidate bebefuna ukuyivotela iphaya ku-58%. Iloo nto ithetha into yokokubana kule 27.7 million yabantu okanye yabavoti othetha ngayo, xa elanana lime ngolwaa hlobo ichaza into yokokubana ke abantu abayi-11 million ababhalisileyo ukuba bangabavoti abavukanga okanye abazigxamanga ngento yokubana bayovota, baske bakhetha into yokubana baxakeke yeminye imicimbi okanye zezinye izinto ezibaxakileyo, okanye baske bahlale ekhaya, ngoba kaloku enye into esimale siyikhumbule into yokokubana olu suku lokuvota luye
lwenziwe i-public holiday kuthiwe yi-holiday yokubana abantu baze bangakwazi ukuya emsebenzini enzela uba bamelane nale nto yokhetho. Kodwa ke ngoku abanye aba-11 million siyababona into yokubana noko xa sisithi 99.77% elaa nana lizotshintsha kakhulu ngaphaya kwe-16 million. I-MK ngomnye wembutho okanye ngombutho oneenyanga nje ezintathu uqalile, and so xa sijonga phaa ebhodini ngoku bame ngapha kwe-2 million yabantu abathe babe kanti bayabakhetha. Ingaba ithetha ukuthini kwinkululeko yoMzantsi Afrika? Into eyithethayo kwinkululeko yoMzantsi Afrika into yokubana i-ANC njengombutho lo ophetheyo okanye obuphethe idibene neengxaka apha ekuhambeni kwendlela, ngoba kaloku i-MK ewe kaloku i-MK iphuma kwi-ANC ayizidalanga. Njengoba sisithi i-MK ineenyanga ezine okanye ezintlanu, i-MK ubuyakhumbula xa umongameli uZuma wayesosula njengomongameli ngoFebruwari ka-2018 wathi amazwi wakhe okugqibela iyawuhlangana kwenye indawo apho iyawuhlangana khona. Sele idibene ke ngoku kule ndawo wayesithi izawudibana kuyo, ngoba kaloku kucacile ukuba kule minyaka emine oko wasulayo esihlalweni sobupresident ikhona imizamo ebeyizama ne-underground nengaphakathi kwi-ANC. Zikhona iingxokolo ebezikhona kwi-ANC ezibona emane thethathethana nabantu. Awukwazi umbutho uthi uvuka manje uvuka in 4 months kanti ibingekho intshayelelo ebisenziwa before that 4 months. Kukho uloyiko lobana mhlambi MK izawuthi inikwe ucuntsu kwibhajethi yonyaka okanye inkonzo azizukuya kakhulu, abazuzikhupha kakhulu inkonzo. Ingaba mhlambi oku kuthetha into yokubana sikhawuleze sayijaji MK le? Kaloku le nto siyibona kule bhodi ithi akekho umntu onegunya lokwakha urhulumente eyedwa. Loo nto ke ngokuna isizise kule nto esithi zii-coalition governments, urhulumente wobumbano okanye urhulumente wokuncedisana phakathi kwamaqela ngamaqela. Loo nto ke ngokuna ichaza into yokubana kusenokwenzeka into yokuba u-MK nangone nawo la manani anawo njengoba sijongile phaa kweza bhodi usengangabikho eburhulumenteni, ngoba amanye amaqela ezopolitiko asengaske enza urhulumente ngaphandle kwayo i-MK. So ezo nto ke abantu abanoloyiko ngazo into yokubana u-MK xa inoske aphathe abeseburhulumenteni aziqinisekanga nangoku sizawubona ekuhambeni kwethuba njengoba i-IEC isithi izawusixelela ngokusesikweni ngomso ukubana amanani ame ngolu hlobo bese kube khona iintsuku ezili-14 ekufuneka ke ngokuna ilantike ipalamente ihlale ngazo sawukwazi ngelo xesha amaqela athini. Kamnandi uthethe ngekhwelo njini i-EFF mhlambi ingasingayibona isebenzisana ne-ANC apha ekuhambeni kwexesha? Sinokuyibona isebenzisana ne-ANC kodwa kwakhona xa ubuye ujonge lawo amanani eKwaZulu Natal apho i-EFF yayikade inabavoti abayi-356,000 ihleli ku-79,000 njengangoku. Ukusebenzisana kwe-EFF ne-ANC KwaZulu Natal ngeke kuyincedise i-ANC. KwaZulu Natal i-ANC ifuna ukuba seburhulumenteni kwawufuneka isebenzisana namaqela njenge-IFP ne-DA. Okay, Bhuti, nkosikakhulu ngosinike ixesha lakho. Bhuti lukhona lowo besithetha naye ongumhlalutyi wezopolitiko eMzantsi Afrika. Nkosikakhulu, kanti Lisa masibuyele kuwe. Sibambe ngazo zibini ke kuvuyo simbamba ke kwiziko lobalo i-The Rock Midrand apha eRhawutini. Ndibambe ngazibini kuwe qwathikazi apho ezindabeni ndibulise nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna edesikeni yam enkulu leyo kaloku yidesika imbozulu. Mna ke bethu igama lam nguThabile Maqaphela, unzwakazi yabathembu. Nantsi Mzontsundu imozulu. Sizavula ke bukeli ngophawula kaloku umfanekiso wethu oqala apha emva siyawubona kakhulu bukeli siphawula kaloku apha imvula imimoya ukutshisa kwelanga kuMzantsi Afrika gabalala nje uphela. Siyabona lokhu imeko baxoko kakhulu bukeli amaqondo wethu okutshisa ayancipha kakhulu indawo esifana phakathi kodiyana phaya kumbindi apha eMzantsi Afrika bevuka kaloku ngala 3 degrees ngekuhlala kuyabanda kuyanetha kuyaduduma futhi phaya ngorhatya ku-16 degrees kusenjena phaa kaloku apha futhi kuyabanda phaya qabaqaba njengamafu ka-15 degrees ngomso. Masijonge ngokubanzi kaloku amaqondo wethu aphansi ngaphezulu. Sivula kaloku phaya futhi empuma koloni indawo esifana phaya kaloku ekomani ezibeleni eAlvani phaya bevuka ngengqele kaloku ka-5 degrees nezo mvula futhi ziyaqhuba ku-16 degrees. Xa sijonge imozulu phaya iphondo lesibumili apha eMzantsi Afrika bukele phaya kaloku eFreystata indawo ezikumpuma kweli phondo phaya ku-4 obanda kakhulu phaya kaloku koFrankfurt kusanetha futhi phaya ngorhatya ngeshumi nje likhatshwe sisibhozo. Benje phaya iphondo laseTshona Koloni ngomso indawo ezikumpuma futhi kulo mmandla phaya Vredendal kusela futhi bevuka kaloku 9 degrees kusabanda futhi bukele kakhulu phaya kuyanetha ngeshumi nje likhatshwa sisithandathu.
nansi bethu imozulu phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomsa phaya kodiyara kubanda impela bukele ekhaya ngo-3 degrees into bezibekwe kakhulu phaya futhi bukele kuyanetha kakhulu phaya kuyabanda futhi ngelashumi nje likhatshwa kwakhona futhi sesithandathu benje nje phaya ephondweni lase-Northwest ngomso umzekelo bukele phakalo ko-Rustenburg neziphalu kwaphaya ekuseni futhi ngo-8 degrees qhubeka futhi kukubande phaya ngamashumi 2 nje azakhatshwe sesasihlanu Chunqembe bukele ekhaya sijoka lokho apho sikhoyo kuse-Gauteng province phaya eTshwane kumantla weliphondo phaya kwasekuseni futhi ngo-9 degrees kuyabanda kwakhona futhi kuyanetha ngamashumi 2 nje azakhatshwe sisithathu baphila kahle babona phaya ephondweni futhi liphaka lokho lona eLimpopo indawo ezikwimpuma futhi kulamandla phaya ePhalaborwa neziphaluka ngo-10 degrees phaya ekuseni kwebubanda noko phaya futhi kurhatya ngamashumi 3 nje abe 9 xa sisehla njalo sijoka phaya ephondweni lasempumalanga phambi kwasekuseni phaya kuyabona kakhulu phaya indawo ezifana phaya eMiddelburg umzekelo futhi naphaya futhi ebusuku phaya waqhube ngo-90 degrees esikhukhuza ku-6 degrees phaya ekuseni xa sivala mukeli sisonga imozulu yethu phaya ngephondo lokugqibela KwaZulu Natal indawo eziphaya leNewcastle futhi kuyabanda phaya ekuseni ngo-6 degrees kuyanetha futhi phaya emva komini kwakhona ngamashumi 2 nje azakhatshwe sisithathu itsho kaloku imeko apha kwami mna ndodwa ndithetha kanje xesha limiyole Bukele ngawufumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @indabazethu163 kamnandi mawethu.